Tha i a' tighinn thugainn. Tha i a' faicinn Ivan a th' ann an siud. Hey, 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 Ivan. Huh? Tha Mac the Gully gad iarraidh. Ò, seall air sin.